Tarmidi AG 1. Ka salah jih ubak lam karang. Imam Tarmidi peue ka lé ka kontroversi that keu pernyataan nyoe. Beutôi droeneuh peugah. Bak masalah peulipasan atlet, entah lari, entah maraton, entah peue nyang na peserta ipaké ulu puntông. Nyang neupeugah droeneuh nyan hal nyang wajar di dalam olahraga. Peue beutôi nyan na bahasa droeneuh? Kiban lé. Beutôi. Memang beutôi nyan teubiet narasi nyan, nyan ka jeuet neucabot. Hah? Nyan salah, ha. Ha, lé. Jadi memang droeneuh ka sepakat ngon nan droeneuh, entah neuboh keu droeneuh, entah gob boh, entah soe jok jabatan keu droeneuh, sampai neuboh droeneuh ketua influencer Aceh, BPA, Badan Pemenangan Mualem Dek Fai Barosa. Nyan berarti ata meunan-meunan bèk that tamong, ha. Hah? Malèe teuh. Karena visi misi geutanyoe nyang tapiléh Mualem Barosa, nyang tadong keu tim ses Barosa, nyoe untuk tapeudong syariat Islam. Untuk tapeugöt syariat Islam nyang kafah. Jadi memang na dilakukan peulipasan atlet lari nyan, nyang peserta jih ulu puntông, nyan tetap harus taakui nyan memang salah. Nyan hareuem dan nyan peulanggaran syariat, nyan beutaakui tanyoe. Pakon? Karena tanyoe ureueng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn di ai makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Kali ini kita lihat sebuah pernyataan Ar-Rijal Pasé yang mengkritik tajam, mengkritik keras Tarmizi AG. Di mana Tarmizi AG ini mengatakan dirinya Al-Mukarram, mengatakan dirinya sebagai ketua influencer Mualem. Kali ini Tarmizi AG mengeluarkan pernyataan yang kontroversi, bertolak belakang dengan visi misi di kampanye Mualem. Di mana kampanye Mualem dulunya akan menegakkan syariat Islam secara kafah di Nanggroe Aceh. Tetapi kita lihat pada kejadian kemarin di Blang Padang, Wakil Gubernur Aceh melepas peserta olahraga lari dengan menyuguhkan celana pendek yang bertentangan dengan syariat. Karena hal inilah Tarmizi AG mati-matian membela Wakil Gubernur yang mengatakan biasa dalam olahraga bercelana pendek dan membuat netizen Aceh marah dan merujak sikap Wakil Gubernur Fadlullah yang dianggap mengabaikan syariat. Terkait dengan hal ini pula, Tarmizi AG mengeluarkan pernyataan kontroversi bahwa Tarmizi AG ini membela apa yang dilakukan oleh Wakil Gubernur. Seorang pejuang wilayah Pasé, Rijal Pasé, mengkritik keras apa yang dikatakan oleh Tarmizi AG. Sebaiknya Saudara Tarmizi menarik kembali ucapannya. Walaupun Rizal Pasé ini juga sedikit keliru, karena dia turut menghantam Dinas Syariat Islam dan juga Majelis Permusyawaratan Ulama. Sedangkan ketika acara tersebut, mereka sudah membuat perjanjian dengan MPU Kota Banda Aceh bahwa mereka akan melaksanakan dalam bingkai syariat. Ternyata mereka mengingkari. Dan juga Dinas Syariat Islam itu di bawah gubernur dan wakil gubernur. Wakil gubernur saja sudah melepaskan peserta yang melanggar syariat. Jadi apa yang mau dikatakan oleh Dinas Syariat Islam? Tetapi saudara sekalian, kita mengapresiasi apa yang dikatakan oleh Ar-Rijal Pasé terhadap Al-Mukarram yang katanya Tarmizi AG ini membela pelanggaran syariat. Kita lihat video daripada Ar-Rijal Pasé selengkapnya. Tarmizi AG 1. Ka salah jih ubak lam karang. Imam Tarmizi peue ka lé ka kontroversi that keu pernyataan nyoe. Beutôi droeneuh peugah. Bak masalah peulipasan atlet, entah lari, entah maraton, entah peue nyang na peserta ipaké ulu puntông. Nyang neupeugah droeneuh nyan hal nyang wajar di dalam olahraga. Peue beutôi nyan na bahasa droeneuh? Kiban lé. Beutôi. Memang beutôi nyan teubiet narasi nyan, nyan ka jeuet neucabot. Hah? Nyan salah, ha. Ha, lé. Jadi memang droeneuh ka sepakat ngon nan droeneuh, entah neuboh keu droeneuh, entah gob boh, entah soe jok jabatan keu droeneuh, sampai neuboh droeneuh ketua influencer Aceh, BPA, Badan Pemenangan Mualem Dek Fai Barosa. Nyan berarti ata meunan-meunan bèk that tamong, ha. Hah? Malèe teuh. Karena visi misi geutanyoe nyang tapiléh Mualem baroesa, nyang tadong keu tim ses baroesa, nyoe untuk tapeudong syariat Islam. Untuk tapeugöt syariat Islam nyang kafah. Jadi memang na dilakukan pelepasan atlet lari nyan, nyang peserta jih Lubuk Puntong, nyan tetap harus taakui nyan memang salah. Nyan hareuem dan nyan pelanggaran syariat, nyan beutaakui tanyoe. Pakon? Karena tanyoe ureueng Islam. Visi misi geutanyoe untuk peudong syariat Islam. Jadi meunyoe meunurot lôn, hanya dua tu. Ya leh. Droe awak media, oke, awak media. Ya. Jadi meunurot lôn, ketimbang jak peuteubiet narasi nyang bahwa nyan hal nyang wajar dalam hal olahraga nyang pakai Lubuk Puntong, nyan memang sisat bahasa nyan. Ketimbang kapeugah meunan, gét kapeugah laju, kabantah laju, hana peue-peue. Hana salah, karena Aceh nyoe kon nanggroe syariat uroe nyoe. Aceh nyoe kon nanggroe Islam uroe nyoe. Leubeh gét meunan ju kajaweueb. Jadi watèe kajaweueb meunan hana masalah, ngon sabab Aceh kon nanggroe syariat uroe nyoe. Aceh kon nyang meuhuköm huköm Islam uroe nyoe, hana masalah ipakai Lubuk Puntong, nyan jeuet. Jadi deungon katem ngaku meunan hai Tarmidi Agi hai, setidak jih Dinas Syariat Islam nyoe dibubar. Karena hana fungsi. Watèe ka ibubar Dinas Syariat Islam, sungguh ka seulamat péng Aceh. Ka jeuet tacok nyang tabayeue gaji Dinas Syariat Islam, sedangkan pelanggar syariat hana dihuköm deungon huköm Islam, ka jeuet tacok péng tabayeue gaji awak Dinas Syariat Islam nyoe untuk tabantu ureueng gasien. Leubeh gét meunan, kèe leubeh galak keu meunan katem peugah laju. Meunan cit MPU. Bubar ju keudeh MPU. Keupeue teuma? Majelis Permusyawaratan Ulama nyan memang hana saboh ide, hana saboh tantangan, hana saboh masukan-masukan untuk taduek ngon stakeholder di Aceh inoe dalam hal nyang teulibatkan gubernur. Ya deh? Libatkan pemerintah Aceh, libatkan DPR, libatkan Kejati, libatkan Pangdam, libatkan Polda. Kiban cara nyoe untuk tabina, untuk tapeugöt Aceh nyoe leubeh bersyariat. Setidak jih peugöt mandum aturan, hôi awaknyan mandum-mandum. Stakeholder na. Duek pakat, kiban cara khusus di Aceh, main bola tutôp aurat, kiban cara. Main voli nyang na nuansa Lubuk Puntong, plueng. Kiban cara untuk tapeugöt saboh aturan nyang baku, nyang jeuet keu saboh kanun nyang wajéb diterapkan, pakai stoking. Pakai luweue short di dalam Lubuk Puntong nyan, jadi hana leumah kulét aurat, walaupun desya teuh meubeuntuk aurat. Namun ka teutôp warna kulét, warna aurat ka teutôp. Pakon han meunan mantong? Keupeue nyang ka peugah kah Tarmidi nyan hal nyang wajar? Berarti kah ka peubeutôi nyang salah. Hanjeuet meunan. Kèe leubeh galak kamoe ngaku laju. Hana peue, bah meunan keudeh. Hana masalah ngon pakai Lubuk Puntong. Nanggroe Aceh kon nanggroe Islam, leubeh gét meunan. Jadi watèe ka mengaku Aceh kon nanggroe Islam, deungon otomatis Dinas Syariat Islam payah bubar. Karena hana fungsi. Mantong jeuet main bola ngon Lubuk Puntong. Mantong jeuet main voli ngon Lubuk Puntong. Keupeue Dinas Syariat Islam? Apa ulok-ulok Tuhan? Ha, maka Tarmidi, droe keuh leubeh bijaksana keu main media. Jadi bèk sampai gara-gara droe keuh malèe lôn-lôn nyang di gampông. Nyang uroe nyoe lôn meurumpok gohlom ngon peutinggi-peutinggi nyang lôn peujuangkan. Nyan ka na dalam lingkaran ureueng nyan. Tapi ka boh yum cit lôn nyoe. Nyang uroe nyoe hana kuat meuliek sapeue lom. Jadi bèk gara-gara kah, malèe di mandum Tarmidi. Ka ingat saboh visi misi Mualem, Putra, menegakkan syariat Islam. Nyan hana ka peubeutôi. Jadi bèk ka peubeutôi nyang ka salah nyan, nyan tak hareuem ah. Hareuem main bola ngon Lubuk Puntong. Nyan baru ureueng Islam. Oke? Lagèe nyan Tarmidi, bèk seng-seng.